ኣብዚ ኮርስ እዚ እንታይ ክንመሃርና ማለት እዩ ብዛዕባ SQL database ብዛዕባ NoSQL database እውን ብደንብ ክንሪና ማለት እዩ database ታዩ ጥቅሙ ከታዩ ዝብል ብደንቢ ናርአና ክንኸዲና ማለት እዩ purpose of database ታይንም ታይና እንጥቀመሉ database ዝብል just databases are essential for storing and managing large amounts of structured and unstructured data. So structured ለሆነ data plus unstructured ለሆነ data store ንምግባር ማለት እዩ store ንምግባር plus ከዓ to store ለተገበረ manage ንኽንገብረሉ ዝሕግዘና መን ማለት እዩ database ማለት እዩ and then they provide a structured way to organize and retrieve data efficiently to organize التقبر data كعمليسنا retrieve ንምጋር ወይ ከዓ ንምርካብ ንምምጻእ ማለት እዩ ይጠቅምና እዮም ዚኦም ማለት እዩ importance in modern technology ንሪእተለና database are the backbone of many modern technologies and applications ማለት ንኸሊና ማለት እዩ just عند حقنايت modern technology እዮም They enable efficient data storage قدمهم لنا ማለት እዩ retrieval and analysis plus supporting various industries and sectors ይለናል ማለት እዩ